لله الذي جعل للمسلمين عيد الأضحى بعد يوم عرفة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Hanya Engkau, ya Allah, yang Maha Besar. Semuanya selain Engkau adalah kecil. Segala puja dan puji hanyalah bagi-Mu. Engkaulah yang mengendalikan segala gerak-gerik seisi alam raya ini. Tiada yang berhak disembah dan diagungkan kecuali Engkau. Milik-Mu segala yang ada dalam alam ini. Oleh karena itu, dari tempat ini kami semua mengagungkan nama-Mu, mensucikan sifat-Mu, karena kami yakin bahwa tiada Tuhan selain Engkau. Di tempat ini pula kami ruku sujud di hadapan-Mu. Kami bertakarrub dengan segala kekhusyukan dan ketaatan. Kami menyatakan puji syukur atas segala nikmat yang telah Engkau karuniakan kepada kami semua, sehingga kami dapat berkumpul di tempat ini guna mengagungkan nama-Mu. Allahu Akbar, walillahil hamd. Ya Rahman, Ya Rahim, Engkaulah Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Oleh karena itu, dengan segala kerendahan hati, kami semua memohon ampun dari segala dosa-dosa yang telah kami lakukan, yang mungkin dengan kesalahan itu sehingga kami ditimpa cobaan yang sangat berat, silih berganti yang sampai saat ini belum juga berakhir. Oleh karena itu, kami dengan perasaan malu mohon kepada Engkau, kiranya berkenan untuk menyelamatkan kami semua dari bencana, cobaan di masa-masa sulit yang kami alami dan kami rasakan saat ini. Marilah kita senantiasa meningkatkan iman dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebenar-benarnya, karena takwa merupakan bekal yang sangat berharga dan sangat amat baik dalam mengarungi hidup dan kehidupan yang kita yakini. Yang kita yakini bahwa kehidupan dunia akan berlanjut dengan kehidupan akhirat kelak. Dan dengan amal saleh yang kita kerjakan, surgalah sebagai balasannya. Dan sebaliknya, apabila kita ingkar, kafir, dan berbuat maksiat, pastilah neraka balasannya. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang beriman dan beramal saleh, sehingga dapat selamat dari bencana kehidupan dunia dan mendapat balasan surga. Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pada pagi ini kita secara bersama mengucapkan takbir, tahmid, tahlil, dan tasbih, dan mengagungkan Allah, memuji, mensucikan, dan mengesahkan nama-Nya. Hal itu secara spontan kita lakukan karena Allah telah memberikan nikmat umur panjang dan kesehatan kepada kita sekalian, sehingga kita dapat merayakan Idul Adha sekarang ini dengan penuh khusyuk dan penuh bahagia. Allahu Akbar, walillahil hamd. Nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, gangkanna tenrisedding assisellengenna essoe nennia wennie. Labe' siharo siuleng, duampuleng, samanna engka mopi ri sedditta bajo-wajo sengerenna uleng Ramalang. Tasia'na pakkasuwiyang puasae nennia alleppereng pittara'e. Na alhamdulillah terri sedding na riattamaisi alleppereng Zulhijjah. Engkaki sipadang roasi wiritu. Sikira-kira pannessa tanra asukkurukeng tenrigangka nennia attarima kasitta ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Pakkasiwiyang haji iya napuraina, pakkasiwiyang iya puraina naproklamirkan nennia nangollikeng pangulutta Nabi Ibrahim nasaba parenta pole ri Puang Allah Ta'ala. Turu narampe ri akorang malebbina makkadai, "Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq." Bettuanna, eh Ibrahim, angngollikengngi ahajirengnge lao ri yamanenna tauwe. Napoleoni ritu ri gau engkana jokka makkajaji nennia mattonangeng takkappoi pole ri tungke-tungke sumpang laleng mabelae. Aga namenre'na Nabi Ibrahim ri coppo'na bulu Abu Qabis gorai yamanenna tauwe ri makkadanai, "Ya ayyuhan nas, inna rabbakum bana baitan wa aujaba alaikumul hajja ilaihi fa'ajibu rabbakum." Eh, sininna tauwe, majeppu Puang mennang pakangkai siddi bola akkasiwiyangeng, nennia nawajikeng masse kuritu mennang lao pasilennerengngi pakkasiwiyang hajjie, jaji pada baliwi pattampa'na Puangmu. Aga narimakkuannanaro de'na tamaseleng narekko ri lalenna tungke-tungke uleng Zulhajji, massebbu-sebbu bahkan majjuta tau atanna Puang Allah Ta'ala takkappo ri tana mapaccingnge, pole mattulili yamanenna kampongnge, pole ri yamanenna bangsae, orowane makkunrai, de'gaga pada nakkattai sangadinna melo'mi passukkui rokonna asellengengnge, nennia baliwi pattampa'na Puanna pura nangngolli-ngollireng menre Nabi Ibrahim. Narekko situjuanni asera ompona uleng Zulhajji, pada engkani manenni mennang ro okkopo ri Padang Arafah, pada pake pakeang ihram, temmabbaju, temmassongko sama rata, mappake mapute samannaiha mennang ro silalona ripatokko pole ri kuburu'na ripaddeppungeng ri Padang Mahsyar. Rigau engkana pada pannessai akkatta tongeng-tongeng lao ri sesena Puang Allah Ta'ala, nennia pada terri-terriwi pole pada ri dosana, pada puadai doa talbiyah, makkadai, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la syarika laka wal mulk, la syarika laka labbaik, bihajjatin haqqan ta'abbudan wa ridha." Iye Puang, iye Puang, de' sipaturu, de' sipaturu tappunnai. Iye Puang, majeppu pappoji simata-matae, nennia pappenyameng sukku'e idi'mi mappunnai, enrengnge idi' tomi mappunnai akkelo-kelo simatae. Simata-matae de' sipaturu tappunnai. Iye Puang, hajji wakkattaiye nagau tongeng-tongeng assompa nennia akkatta simata. Nakkotoniro ri wettu okkopo'na ri padang ri Arafah, pada riampong mennang ro pada alebbirenna ri Puang Allah Ta'ala, ri pallawangenna malaeka'e, nennia pada riaddampengeng toni kuritu dosana gangkanna mapaccing, pada toha paccinna ri esso rijajianna ri indo'na. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man hajja walam yarfus walam yafsuq kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuhu." Nigi-nigi tau haji na de' nattutu pero, na de' topa pole gau fasik ri hajinna, messu'ni pole ri dosana, pada toha ri esso rijajianna ri indo'na. Nakkotoniro ri lalenna appasilennerenna hajie mannessa-nessa tongeng-tongeng siarna agama asellengengnge. Agama assiddi-siddi, tania agama assara-sarang nennia assipubali-bali. Agama assitulung-tulung, assiamasei, tania agama assimellereng perru. Agama assitulung-tulung, tania agama assiita-ita bawang. Narekko labo essoe pada tarakkani mennang ro pelawai Arafah, nalao pada mabbenni ri Musdalifah, nainappani pada matterru lao ri Mina ri esso 10-na uleng Zulhajji, pada-padanna iye essoe Yaumul Adha, esso akkarobangeng, nareseng toni alleppereng Idul Adha. Alleppereng akkarobang, nasaba akkarobang sesa toi gau pettu sisumpu sibawa alleppereng iye essoe tampu'e hikmah maega nennia didikang maraja, nasaba laherenna nennia juku'na mencaji pappasisumpu ri pallawangenna atae na ri padanna ri rupa tau. Iya ritellae hablum minannas. Nayatosi hakikinna mencaji pappasisumpu ri pallawangenna atae lao ri Puang Marajae ritellae hablum minallah. Nasaba engkani turusi parentana Puang Allah Ta'ala ri gau akkarobangnge turu narampe ri haddese'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya maladde'e mappakarennu-rennu ri tujunna gau akkarobangnge. Man daha thayyiban biha nafsahu muhtasiban ajraha 'alallahi kanat lahu hijaba. Akkattana ritu nigi-nigi tau makkaroba namacenning atinna nasibawa karena Allah simata, de'gaga nakattai ri lalenna Puang Allah Ta'ala, engkani nappunnai paddenri pole ri ranaka nasaba barakka'na akkarobangenna. Narimakkuannanaro napatu-patu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarekkuammengngi riakkacoeri ri salompe'na Nabi Ibrahim alaihissalam ri tujunna gau akkarobangengnge pada toha engkae narampe ri haddese'na. Man wajada sa'atan falan yudahhi, falan yuqarribanna musallana. Nigi-nigi tau engka maka nakarobang, na de' nakaroba aja lalo naddepperi onrong allepperengnge. Pada alaki contoh, aggurung ri pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam ri tujunna akkarobangnge, nasaba iye manettonaro tau maserro kessing riala akkacoereng camming lebba natorakki Puang Allah Ta'ala ri lino ri tujunna akkarobangnge. Nabi Ibrahim ritellae Khalilullah, tau maraja appoji ri Puang Allah Ta'ala, nennia tau maserro ripuji kuritu. Nabi Ibrahim riwarengngi ri Puangnge sewwa ana riasengnge Ismail, temmaka napojinna kuritu. Maserro kessing mani tappana, namanyameng kininnawa nennia maraja atturu. Ismail maladde to mappoji ri ambo'na. Aga naripojina Nabi Ibrahim ri Puang Allah Ta'ala, nasaba riparentaiyanna gere'i iyewe ana'na kaminang napojie. Nennia ri wettu melo'na Nabi Ibrahim paddupai, nasuroni indo'na Ismail riasengnge Sitti Hajar panguju lempui ana'na lao ri onrong masino-sinoe ri seddena sewwae bulu ri Mina. Nalettu nakkuritu, polena Iblis e melo pakatulu-tulu makkeda, "Eh, Ibrahim, pekkogi taelo gere ana'ta, de'ga taitai kessinna tappana, rette-rette'na nennia kessinna ampena?" Makkedai Nabi Ibrahim, "Temmaka upoji, temmaka pappojikku ri anakku, nakia agani ugorengngi ripareantangnga ri puakku gere'i, ulebbireng mui paddioloi pappojikku lao ri puakku, na pappojikku ri anakku." Aga nalao si Iblis e ri indo'na Ismail makkeda, "Magi monro kutu engkai Ibrahim melo gere anakmu nasengngi alena riparentangngi ri puangnge?" Nappebalina Hajar makkada, makkedai, "Namo iya tunru tona gere narekko parentana Allah Ta'ala, ponco pasi anakku mua." Aga nalao si Iblis e ri Ismail makkeda, "Eh Ismail, magi na de mumasara, engka hatu ambo'mu melo gere ko riparentangngi gare ri puanna?" Mappebalina Ismail makkedai, "Puang, kalingani nennia kuturusi toni." Namelo mopi Iblis e sappa akkuragang laing, naiyakia tappa rirempe batu ri Ismail, aga nalari namadde. Iyanaro saba'na nariwajikengngi pahajjie maddempe ri kuwae onrong ri Mina. kira-kira addukka ri setangnge nennia akkatuereng ri Nabi Ismail. Larini madde Iblise, maddeppe toni Nabi Ibrahim ri anakna. Maddeppe toni ri anakna. Pitangngaruni melo muga tarimai iye parentana nasaba ati ikhlas. Makkedai Nabi Ibrahim ri anakna, turu pekkogi rirampe ri lalenna akkorang malebbi'e. Qala ya bunayya inni ara fil manami inni asbahuka fanzur maza tara. Eh anakku, majeppu, uwitako ri laleng pattinrokku, majeppu gere'ko. Pekkogi pattangngamu. Iye lapong anana ri wettu ripodanna ri ambo'na, de'to namaseleng, de'to natakajenne, de'to namalampe pikiranna, nennia nawa-nawanna, yakkeppaha masigai nabali adanna ambo'na makkedai, "Ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insya Allahu minas sabirin." Eh ambo, tapi gau'i itu riparentangki ri Puangnge, insya Allah talolongekka saisa to sabbara. Aga namaladde nasukkuru Nabi Ibrahim mengkalingai pappebalinna anakna ri wettu melo'na nagere'i anakna, napasenni ambo'na Nabi Ismail, nasaba dua tellu pappaseng maladde'e mappakasesse bebua, iyanaritu napoadangngi ambo'na makkedai, "Eh ambo, tasio'i dua limakku nennia ajeku, sarekkuammengngi aja urampa-rampa ri wettu tagere'ku, sabani upeddiriki. Tapangngoloi rupakku ri tanae, bara aja taitai rupakku, nasabari napole esse berbuata. Tataro toi mataru pisota sibawa tapasittakiwi palalo ri ellokku, bara malomoi kasi ri seseku. Taparewekengngi indo'ku iye wajukku sebagai kenang-kenangan pole ri iya. Eh ambo, tapaletturekka selleng pappakkarajaku ri indo'ku. Tapoadangngi, tapodattoi makkada sabbarakengngi tarimai parentana Puangnge." Agana napaliunna ana'na Nabi Ibrahim, nappa napattuju pisona ri ellonna, napakkulleng-kulleng sorongi pisoe sibawa naggangka mulleng, naggangka watangeng, naiyakiya de'na kanre pisoe, gangkanna mette ana'na makkada, "Da'fat quwwatuka sababika mahabbatika fala taqdiru ala sibhi." Bara maladde'i kapang pappojitta ri iya na de' taulle gere'ka, tappa nabbetta pisoe Nabi Ibrahim ri tanae gangkanna mapue dua batue napakkua tareng, makkeda Ibrahim, "Taqtal hajara walam taqtihal lahm." Pekkogi mapue dua batue na de' melo manre juku. Namette pisoe nasaba elo ullena Puang Allah Ta'ala, "Antal yaqulu ifta wa ilahul alamin yaqulu la tafta, fa kaifa amsalu amrika aziban li rabbika." Pekkogi musuroka manre juku narekko Puangmu matteakka matteakka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Berkorban adalah tahap akhir menuju nilai tahap pembebasan diri dari perbudakan nafsu, tahap memilih dan penyerahan mutlak terhadap kemantapan iman dan keyakinan. Nabi Ibrahim telah memberikan contoh pengorbanan yang mengagumkan, menyembelih anak yang paling dia sayangi, yang cuma satu-satunya, bukan menyembelih hewan atau mengeluarkan uang yang banyak. Sungguh, tidak akan ada manusia yang akan mampu melakukan hal ini, dan memang tidak ada syariat yang memerintahkan untuk menyembelih anak. Itu hanya ujian bagi Nabi Ibrahim alaihissalam. Apakah dia patuh untuk, apakah dia patuh? Apakah dia patuh atau tidak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekalipun perintah itu bertentangan dengan hati naluri kemanusiaan? gampang. Memilih cinta kepada al-haq daripada mencintai anak memang tidak mudah. Dan itu sudah dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Bagi kita yang ingin mengikuti millah Ibrahim, memang bukan untuk menyembelih anak, melainkan belajar berkorban dan mengorbankan apa yang paling kita cintai. Demi kebenaran, kita harus mengorbankan semua kepentingan yang memenuhi akal pikiran kita dan menghalangi hubungan kita dengan Allah. Karena kecintaan kepada Allah, karena kecintaan kepada selain Allah hanya akan membuat kita lupa kepada tujuan perjalanan. Di zaman ini banyak orang yang telah mengkhianati diri sendiri, telah membunuh jiwanya dengan racun kebendaan, telah menghabiskan umurnya untuk mencari kesenangan dunia yang akan binasa, telah membiarkan jiwanya kosong tanpa keyakinan yang utuh, akhirnya hatinya mati. Dan jiwanya merana berkepanjangan. Hari ini yang kebanyakan di pikiran orang adalah bagaimana bisa sukses dalam hidup ini tanpa lagi berpikir bahwa ada kehidupan yang utama, yaitu sesudah mati. Iman hanyalah tinggal nama, keyakinan hanya tinggal sebutan, Islam hanya tinggal lukisan, dan Al-Quran hanya tinggal bacaan saja. Benar apa yang diingatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 15 abad yang silam, akan datang suatu masa bagi umatku, Islam hanya tinggal namanya, agama hanya tinggal sebutan, dan Al-Quran hanya tinggal bacaan saja. Zaman yang disebut oleh Nabi itu kini telah tiba. Pengaruh zaman yang semakin maju, banyak orang telah berkhianat, mencintai anak, mencintai anak telah dia memberikan pendidikan kebendaan, telah menanamkan rasa benci kepada kebenaran, telah menumbuhkan rasa cinta kepada dunia, dunia telah membius mereka dengan kebebasan, telah membiarkan dia hidup dalam kehampaan iman, telah mengabaikan dia dalam memahami Islam, telah membiarkan hatinya kosong dengan keyakinan. Kita lebih mengutamakan jasmaninya yang akan hancur. Kita lebih takut kematian jasadnya daripada kematian jiwanya. Kita menyayangi, tapi justru dia memberi racun kehidupan. Kita menghendaki dia selamat, tapi justru menolaknya ke jurang kekufuran. Sadar atau tidak sadar, akibat mengabaikan ajaran agama Islam, kini banyak orang yang dilanda ketakutan dan kecemasan yang berkepanjangan, takut tidak mendapatkan bagian rezeki, cemas menghadapi masa depan, dan lain sebagainya. Sementara kebanyakan orang tidak lagi merasa takut akan imannya yang semakin terkikis oleh peredaran zaman, tidak lagi cemas dengan keyakinan anaknya, apakah di saat dewasa masih menyembah Allah, itu dianggap urusan paling belakang. Di sana sini kebebasan semakin terang-terangan. Anak di bawah umur dan bahkan orang dewasa telah hanyut oleh pengaruh zaman, terjebak dalam pengaruh narkotika, obat terlarang. Setiap malam menghabiskan waktunya begadang yang tidak ada manfaatnya, bahkan di depan mata orang tuanya mereka enak-enak saja bercumbu rayu dengan lain jenis, sementara orang tuanya tenang-tenang saja. Tidak ada jalan lain untuk menyelesaikan persoalan ini kecuali kembali ke agama, karena dalam agama ada etika yang harus dikedepankan. Oleh karena itu, mari kita contohi perilaku Nabi Ibrahim, rela mengorbankan segalanya demi Allah dan agama. Mari kita toladani Ismail, begitu sangat baik, sangat baik akhlaknya, tunduk kepada perintah Allah dan patuh kepada kedua orang tuanya. Mari kita toladani perilaku Siti Hajar. Siti Hajar, istri Ibrahim, dengan tenang menghadapi ujian suaminya. Bahkan dia tampil memposisikan dirinya sebagai istri dan ibu dari Ismail, memberikan mendapatkan kesejukan dan tetap bersabar. Demikianlah khutbah Idul Adha yang sempat sampaikan pada pagi hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat kepada kita sekalian, terutama bagi diri saya pribadi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahilladzi a'adda al-a'yada wa karrara wa jada. Zaimina zawaba wa kamila lil akhiril muqabbilil. Alhamdulillah. Ahmaduhu subhanahu anna an khalaqa wa sawwarahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Syahadatan yasqalu bihal mizan fil mahsyar. Wa asyhadu anna Muhammadan mabu'usu ila aswadil wa ahmar. Wallazi faddala hadza bi Idil Adha fadlan hasana. Wallazi qala li nabiyhi wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sahbihil faizina bisyarafi wal afham. Amma ba'd, ya ayyuhal ikhwanul muslimin al hadiruna, ittaqullaha fima umiru wantahu amma nahallahu wa hadzara wa'lamu annallaha amarakum bada binafsin fihi binafsin wa zanna bi malaikati. Faqala ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa habibika wa khairil khalqi sahibil wajhil anwar warda. Allahumma an ashabihi Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa an sa'iril ashabika ajma'in. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa aslih jami'il wulatil muslimin wa ahlikil kafarata wal musyrikin wal mubtadi'ati wal musyrikina wa dammir a'da'addin wa a'li kalimatika ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahil hamd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah alamin. Alhamdulillah, subhanallah. Alhamdulillah. Amin, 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 amin. Ada kemarin bapaknya lagi, Pak. Itulah. Iya, seddi, songgola, iya, seddi. Selamat, ya. Selamat, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Idul Adha 1447 Hijriah. Semoga di hari yang bahagia ini, di hari ini kita senantiasa mendapat berkah dan rahmat dari Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf lahir dan batin. Mohon maaf lahir dan batin. Amin ya rabbal alamin. Amin, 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 amin. Hujan, hujan. Bosi, eh. Alhamdulillah. Ambo, ambo. Di bola. Ambo. Di bola, Kak. Meratu tu salah, mau dikasih bawang di bola, tidak usah lagi. Iya. Kayak sarwana ya. Mau jok, Kak, mah. Insyaallah. Ini lo bola, Nak. Iya, melo ita ya. Para wedding bekam matu. Dia nama ladde kan. Demikian prosesi Idul Adha pada hari ini, alhamdulillah berjalan dengan lancar dan berkah karena selesai khutbah Id, hujan deras mengguyur Desa Sabang di Masjid Nurul Hidayah. Insya Allah semua ini adalah berkah, semua ini adalah kebaikan dan menjadi kebahagiaan, keberkahan dalam kehidupan kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah, amin. Alhamdulillah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Boleh sih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mohon maaf lahir dan batin. Mana motor? Nggak ada ko anu. Alhamdulillah, mohon maaf ya, dari untuk. Siapa menetapannya ini? Kalau penetapannya di juklak, Pak, masih lama. Kan tanggal 23 sudah ini kan, tidak ada lagi ini kan. Tidak ada penerimaan berkas. Kalau di desa lain itu sudah penetapan. Itu nih, saya tanyakan dia itu. Alhamdulillah. Mohon maaf lahir dan batin ya. Aga motor lagi. Ini ga? Oh iya. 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 Demikian, sampai jumpa insya Allah. Selamat Idul Adha 1447 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Selamat Lebaran. Sukses selalu, berkah selalu, bahagia selalu untuk kita semua. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.